Мәке. Бүгін Ахмат Чоң атамыздан тарағандардан зур әбжемден Данияр. Чоң аман. Мамат әлі. Акиле. Акиле. Абдуәлі аман. Ашим. Ашим. Сабат. Сабат. Жәмшіттен. Жаңуай аманар. Мұқаш. Макен. Акиште. Акишек аман. Өзі өзі Қалақ болдыңыз 3040 метр. 3040 метр дейді. Екі жерінде тұрамыз. Тоғашын үрінде тұрамыз азыр. Мына барымызда лыжа, құттарда барымызда. Азыр ұшыл биіктен теп түшіп кетеміз азыр. Мына көріп тұрғаныңар мына қарақол мына ал. Тігі ісік көл шалқып жатқан. Мына қылдайларды көргілі ұқмыш. Мәке, келгіле туғандар. Мәке, бұл жағында бір тартып қойын. Мәке. Мәке. Осыл жаққа түшеуіз бағыр. Азым ұшыл жаққа түшеуіз. Анда месе кеттік бі? Кеттік. Кеттік, қана. Кеттік. Кеттік.